Өстөктөр кенеттен үлөрдү куттан оллара. Уанна ытыктан полярная савадина таптыра. Номокка кирбит атырбы снайпер Иван Кульбертенов 309 фашиһи суһарбыта ага дуйду серитигер агуһун сетте себеске союз героя героинын болбу снайпердер толорогар бу алты алтыз бастын көрдүрү болар. Оларын биһиги бир дуйлакпыт Иван Кульбертенов кене Советский Союз героя Болбатага. Кенене бу үрдүк акка иккити түйөрө сылжыбыттары эрэ кылбатага, тогоре бу кылбат болон бербите оттон биһиги билигин кыйы сеннере кенехе Советский Союз героя ден аты иктиксерер кыхтакпыт. Билген Иван Кульбертенов кайдак герой оңробутуй бутугунан бүгүн биһиги скепсетиякпыт, онун күнү көрөчүлөр бит, каяндагын биһиги беребитин көтүппекке көрүнгөнүн карабыт. Он бастын Советский Союз снайпердерігер кирер кихи Иван Кульбертенов атыгар биге хайдах герою ингере бити бутого иките берилли бити эрэри кыллы батагай. Бутогынан бүгін биге сихли кепсетек бутонна биге Джон Серге билигин кыйы сендері хайдах үлелеп ди. Хайдах кынақ бутына герой аты биге ингерек бутын сөбей. Тинди бегат этилак саналах болла хатны биге тюлюпенер бит нюмердерігер саналар бутын лесли хатын сөб. Хағыз 910-2-219 сүрбекке 612 ден биге ватсап. Нюмере, вон студияга нюмер бит, юденикке тутагыз тогугон сеттер. Онан бастан турунуттун бу акцияга хайдах кыттыхку сөбү итенне герой атынын ийгет туох саналар баллары, онан бастан жон санатын истияр. Иван Кульбертенов тен кимин билеган? Иван Кульбертенов та. Кими? А, снайпер киди. Он участвовал в Великой Отечественной войне. Билевин. Кими? Вот и Виллен Трор был, а когда иду у Лука и Дигар, Бухаче, Саганах, Кихивит Полар, Иван Кульбертенов, он то Сага Херенкейн тут тарки хитя поблать. Герой, да. Писатель? Серии Туди. Снайпер тут тох туда. Нет. Снайпер, да. Снайпер. Билеви. Кими? Снайпер, а когда иду Херенкейн. Снайпер. Снайпер. Второй мировой войнага. Блям было, тебе сели мира дяхайда хаттыла был. Снайпер. Этот, во время Великой Отечественной войны он герой. Блин, снайпер. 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 Ну-ка скажите. Это снайпер. О, да, да, вот, да, точно, точно, точно. Герой. Герой Гатю Адидербабата. Снайпер. Иван Кульбертенов, агадой дэхэдитин кэвигэр снайпер. Төсүстэн таққан емэхэлэр бит. Билейм баллағына героин ұрорғы дэхэрэ хэталлар. Онда не баттэн эта дуэн? Бат. Батта тарыгын анда. Батта эмэдэ. Дойду героя оңырға или баттэн эта ду? Баттан баға болла. Кэнэн тэр бұл бақтаратын герой болдылар эн. Баттан болла, ажи баттэ эмэдэ. Илэхтаған ылбакка қалпыт. Баттам ба? Мене ме баттым ете. Баттам ба? Мен оны білемін, а беретлер болды та. Или баттым ете ду? Или баттым ете, конечно. Себілемін онлыққа. Ақпытым. Баттам ба? Баттым ете? Баттым ете? Лүбілей болар зұдда бәе батты бұатын тіндік тоқы еқіс. Көйі нұран сұбы кей еқі. Эти курды Джон Серге санатын хиттивит, он оха бу герою ингериге или баттыры хомир болақтарын хеге баттыққа тату дегенге. Элбэк кихе сөбелес бите, олу сүвердер, он оттон манна ағам састақ Джон ордук орта хастақтар бары билеллер, эдер Джон билбеттері хомадар. Ханан көрін, 209 фашиһи суһар бут кихе. Уанна бу дойду алтта бастын көрдүрүлэх снайпердер кәкелерер кирбит, кәкелер кирбит кихе, кене күн бүгінгі дері герои бу кыхылганы туратыйган биге билеген общественный скүске хамсынын үлеленерер онна баксияга биге жан серге хайдак кыртты хабыт багар эн тоспа ханалагын болу кыржык Иван Кульбертенов герой до бытыга коргун бер биге ватсап нумерер оннаттан бүгүн биге студия бетеркел бетелжиттери бу Берген тачи Иван Кульбертенов кодой ду герой на атынын ереге кайдах үлелеге бетин, туғын ықтақ бетин, туғынан кепсеке бетедеттіре. Нұрым, бағылсын.
Кирилл. Это у кого-нен? Пожалуйста, Кирилл, не хакаха. Роба. Манну ладно. Будем, манну чуга с бинди кого. Это у кого-нен сакла, да? Сувидно. Ильжаттарбын, білігіннәрібін, бігігі тон бұқырджік ұлық есі тон бес сылығыр ғылын көрсін олар ұмыт самай ұлық актуалінай, тергілі тоғыстоқ үйті болы, онын бұй үйті ғал бәк кейі білігін әмей кепсіте күттігірі болу ден бігігі көрәушілік бүтін ұңыра бұд. Бігі студия бітігір Иван Михайлович Атласов кілін олар, Сахар Республикатын әбенкелер ассоциацияларын вице-президені, Россия Федерациятын әбенкен ұрутын ұты кіджастарын сөбетін түхе, председателі олар. Кенегенттен Алексей Валерьевич Куприянов, бөлі үхімен Луғын Жокулскай ғабірісті бетілен, онна Саргалан Александровна Неустроева, үйелек история бірек Сахар Сиринаға общественны сөбетін председателі. Табастатын тұрын бігігі ұрағыр кетавар баққа бұй Иван Николаевич Кульбертинов, дойду гүрін атынлырығыр бігігі қадда құлелікті ақпыды. Кем ағылыры? Тесіргіланы әғін алыр. Бүті күннен болықтын, бұйыл бігігі дойду бүтірдінен ұлы қайы әттуін бес ұлын білеті біт. Бұл бігігі дойду бұт жануғар қаспеді декергенне бұл серия тұнтары батаға ден ұқ. Оның қағанғы тағырдағаны бұл история чәттіктерін өсті түгіл ғаңаттан көрін, онына бұл сылғы үйететіге үйлегі тұлдар. Ол чәттіктерін бүгін бігітті бұл студияға представителер кілін олары бұд. Иван Николаевич Кульбертинов оттан бұл тіблігін көрбіп бітті күрдік. Қас бейді кейі қаға бұл қақырын ұлықты оғыр, оғытыптан сағылан қыздаға қығыр дейі бұл осыны маңа үзді Оннатон бонине агаяксаннах норотар сасиялар сүйбе хылстата кине бу үтүятан тенүнерерге сүнкен лохан үлени тахырта ол курдук дайдубут бу оборона министерства тыршы гуатыгар этин нехада тайсва брахы дебута бите хегини китыгын чагуан хэтта халлаха келбит эпетинен бу кине нагарадага түспүт хада тайствата көстюбедаганан ден Олар дейді тәжіптілі? Аға, тұн қада тәйісті, ұты кенін награждения түйер дәқтірі де. А, ұт бастан де? Аға, ол көстюбет әғанан ден. Оның ұттын бұл ғатұртағаты кеміне Алима Абдиннан ден әме ұлы көйі ұғансы бұд бұл сері күттілағыр, басмертіна герой Россия атын еңерділер. Оның болдағына бігеттін әме сөргі бүкі тұғылдан бұл общественнес. Оны бір дойдулақтыра. Бәрілдер күйіқ бары біттен? Бәрілдер күйіқ бары біттен біт. Аға, бұл подпис құмыветін ағылады біт. Бігеқа білген көстек бір нен көрәйтші күтті ғым дейді ақ? Оны қол бұққа рәсті біт өтеке әнен? Алло. Дыраба. Дыраба, өтеке әнен. Өтеке әнен, жарасы тәбет саған. Құнты темен, бәйім Кен олақ болу ұнады, қайда бақшаңылы болу, бақы қаджара наға сөзді, енді бақ бұрыстан ағыты құлық. Мен олақ төбілі әбі. Сөп. Әрен кәлбіккер мақта сынағын әппеккер, күрдік бақ бұрыст тұру дұқықты ақтені тәп кетер. Әғін ар қай тәп кетерді, Иван Михайлович? Мен сәрі үнді түрәбік кейбін. Ағам сәрігі Мені дүйбін, өкейі бұл бұды кәнеттен жа сәресіпі жонда кәрелілер әті, оған ұштығы бұдды кәпсілілер әті, жа геройдар бағылар әті, жеді Кузьмич Попов, Лонгенап, Краснояраб. Оны бұл сәреге кәтті бұл жондар, жа оны біляқты әбәттір бұл бағар, нәр Кульбертинев тұхына кәпсілілер әті. Еті, мен әбір Кульбертинев Иван Бұсаға сіріге манчары құрдық, нұрот герой. Оны нұмақ құрдық кәпсілдер әті. Қайттақ сіріге әспетен, қайттақ бұл неместі құрттынан, бәлеріне сава деген әкәлбетін сірінің дейлерін, түйіс-түс ағын сәттен емелер бүтін, оны кәпсілдер әті. Оны бұл кені қайттақ бақшағында герой бұл батағы модыр Отоның ғанағыр ассоциация әтеніне қайда құлелің еқтіяғы? Әтеніне бігі ағуан бес ұлы ақтығы. Аманда ағуан бес ұлы ақтығы манна ұлттан тақсағы. Телефонна ұлттырып, Кульбертинев тұғынан ұлыстата, тұқысы қорыққан.
он рокканада ген, рокута гориспалком, оно мяката ханнар, я бы кине хатта сельпта хантан ханнар, кимтан киннягай ден. Так оно конечно мишёсте, это не кое Айсен Сергеевич, манна иккво метру хуннах дрескаттага культина бивани кавас атнан ден усаны тохтат. Оно биоганда махтна бут. Биолог тактор будет барыгать, альбак барыгать, это говорит, что есть барыгать, я ведь кивиден поддержка лан тух-тух так. Кыржига тагны Иван Николаевич Кульбертинов, бу херикенни тенкелен, бу эйлэ холоққа, ме улебағаны улелевик кихи, онна тиңе қараққа табаны танылырыр кихи дейін кыржиг, бу улу берген қарақтақ кихи болар. Беге келер түхімақ петегер, бу аспыт сырыга кенет тоғым Себеске Союз Геройыға атыгар тіксіп етағай. Иккете берілді бі терәрі тоғыры кылы батағы. Ол тоғы кылы батағын беге келер түхімаққа кепсет ек бетонан күні күрешілер бет кылғыстақты өлгенден көрсіп бет. Эбенкен ротун чулу волун обойобой суала хайдах сирилиспите доботча биллер дисанывын онколастахын бахары боллаганы икилибинен баттыбын диен көрөчүбит ити урдык санатын үллестер. Оттон кыржыга даганы манна элбэх кихи үйүрүн биллерер көрөчүлөрбү сыналарын үллесте олорулургар ыңырабыт. Жети Иван Михайлович, бу бастан того кини кыллы батагын номохторттан бахатыртаха хайдагай. Это бо прямо я пірге Джон Кепсіябір дому Кепсіге хоча табагахух, онон механавар, бо хайта барна документальна кэджин Кепсіяті. Кэджин джин, а тахим пір мен бута этергогурду Оскола вари не нарта мне калядер был, то что смайгинг были кине линия кине кабшина, но были он нума кабшер, он это земля актер бар, им был он это юбилейга, им да не поддержка ларинг, тар им было кунан, име то италар им было волута, не им он бям мне это интернет, на касе хан история, не биля, не им то были биля ты им было хай, дохолар не, были эпи пидем курду, он блин интернет кап поиска виска, бедах беднан уже он снайпер хигар алты гына неген хиджарджи уже улу снайпер не курдук. Лейн сразу билдер бола. Лейн эндик тоқтар дақынан бұл историятен күрдақынан кене самы ұраған тоқтар карта дейте. Курскай дугаға, бастығы украинскайға, төрдес украинскайға, қанны ұраған донды гитар тақтар дейте. Самы уақсыриге дейте. Лейн кенеттен білін агроной арыт Успеем, когда мы хотим им калар баллади. Меня на воронок, потому что мы улаган хериги были медика. Или не были, тон где-то тон не хем были, когда уолла кабсин нами случай был баллади. Но были кабсин нами уолла терден. Аптамазалга
железный вокзал поехал, она были дети горбарары, олор-олор была, я ходил, медаль, линка, это не было. Но патруль, когда мы ранен тохтур была, я был тохтур на лорат, она была медаль, бадин, или мекки, тегендир была. Вот тюнки, вот это было, я был, это, боевой орденах была, улу, хелигар, батальон, тохтам, именно пистолет так было, улага, все не так, халгангатар была. Халгангатар, он, то были, тохтам, бахтайден, он был, бахар, салар была. Медали мы рекрыли, бардан тохтула, барда боевой награда, именно пистолет так, тохта, были оба урага, оба на спитере, и не вести спитере, но он барда миллион были тохта, амаран, поискола, домаран, дитер, и тахеллер. Только наградной пистолет, он калдер, или не те бир, вопрос, и те тунан, си вести там, багар, кардыга механера, кардыга, халал бы того на того. Лени тенек, че бит история тенек. Лени тогда, но там был и кис того, и мне то бегу там я он так бежит туда тарбо. Я потом говорю, народный герой был, ладно, бегает, я говорю, манчары, инди, я говорю, бегу то улуки, бегит был, ладно. Лени бегу, он то не мне гондар, и мне дорон награждение, мне доктор иди. Он то мне были стадии не варал, ладно. Он на бегает для и на согласование варал, мано тохту на рин. Лени не тохту, он как бегает бегу. Улаган СССР ден тохпот Россия волар была, где то он слаха. Он был, ага, он был, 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 Россия Федерация уже советский герой СССР бедбит. Вот он блигин, а что это было? Кине Россия герой был, был советский союз. Ага, ну был блигин, Петерин был Крымга, тох партии, ты чего это? Блигин Россия герой был. Россия герой был. Сергей, как ты говоришь, что ты хотел, я хочу бухсу, хара, если тебе ты только хана. Алло. Алло. Здорово. Ага. Стебет. Алло. О, я говорю, что вот я мара лидем. Мен тоқтен этилахмен. Я говорю, что я лана, еще бай, джон хаддер херигер, уче парка, доканда, али герой пен огорухка бар это. Ток бар герой дарабатын, хевеске өз герой бол лун, Россия герой бол лун, үлі герой бол лун. Во герой был улаган улетен дахар был, а ну джон бартон билерин гудду, сырая должна знать свой герой ты. Все, короче, утир махтановся на улице Виккер. Блиген бы беги, или я хумяган холбанну вот бы, а он бы телепимитин, бахалыста сытыры тут ухкара телепимит тагнары турар. Марат, горизонтально держите, пожалуйста. Алло. Алло. Ага, горизонтально сделайте, пожалуйста, Марат. Блин, бо бигиги элюхмелу гугар бухахолбановут, он тон каджик бирды дулахтара, бо манна хайдахули лехлер баксия, хайдахули лехлер идемит бигиги, блин, кепсет яхпит, ок, себя спит Аллах табаранхалла. Чем анны, пусть вертикально пусть будет тогда, Марат, держи, пожалуйста. Вертикально, спасибо. Бүгін бігеке манна сибәске өліхмі луғын бағылыға Николай Николаевич Харбин тақсыр. Николай Николаевич, түйке әнен? Түйке әнен. Бұл білген де бұл бір дейдулақ пыт, күрдік аяқ саннақымық бір күстәғы бір стабилителі чулу ола Иван Николаевич Курбертинов сибәске сөйіз геройы бол баққа қалан білген геройығы түйірі өлетін туғынан біге кепсеті олар обыт, онуға әхеге бір дейдулақтыра. Иван Николаевич, а ты видишь, как это холили хагати? Это был Иван Николаевич Кульбертинов, Лехмера был бакка, то Анды Дуга Биллер Бир, Агадой Ду, Улу снайпера была. Он был бакка, то был Улу Кай, Тон Бес Сылыгар, Дойду Дюнен, Табы, он на Албан Ацилы Биллер Билибита, Саха Серегар Патриотизм Зыла, он Бухайсхана на теме Кюшкевлюля Хаджавы, это не электорный петиция, подписка моего отдела, не электор. Я хочу их на муниципальное образование. Ол Курдук, район Кинигер, Лехме Коротигер, библиотека, район библиотека Тигер, Хас Субота, документальный кино, Кадрюльдер, юбилей Ганан, Ол Курдук, это Иван Николаевич Кульбертинов, Канан, имел документальный кинене кардерат все бир пункар его пыт подписка мунярга. Антон бы ол курду кату юлианы гида хотя вот им бир помоюхи гида тюхер любита гер советский союз героин. А тыр он то ингер любита га ол курду кату бо Россия героин ингер эргаден юлианы гида хотя вот.
Документ барда хамолдан белем силиген сетен улар булладу. Ата бу үйлөбөтүн сакталатыбыт. Анан бул централизованный ул кому яхам болор агар бу район мутереме аридыбыт пункт. Олоктоктор бары үйлөр сөз бирген. Сөз бары булладу. Ада асылы бу хата турур сакталатыбыт. Олдурдук үйлө бара турур. Атам бу Иван Николаевич атынан билген хекке токтук бары улус улус деген бары болор ага. Улуса, улусада, улуса бар, оскола, оскола атамыта, кинятнын, памятник бар. Оны обсана то книга, кине улуута, то өлбөк информация то. Тим бир Иван Николаевич то кине күчтө ханала, дойдутган беринила курдук. Олорун то олорун аспыта бары билерлер. То бу кинелерге информация то өлбөк. Народный герой Дерхаев. Сахахиргар, Сюссилыгар, Якусхайгар, Тухы Пупыт, Юбилейгар Анан, Курсию, Олонами, Льбух, Кихикален, Театр, Оперы и Балета, Молох, Донор Папакалар, Нурк, Льбух, Кихикален, Кеня Атын, Атыгар Буля Анан, Юбилейгар, Кален, Тухтарын Курдербиттері, Ласта Буларын. Сеп, Николай Николаевич Махтановын, бүгін үлен бүйгер бүйеке связке тақсы бүккер, үлегатер сетейлер бағыр бұд, Махтановын. Махтал. Эйген үлегатер сетейлері, оның аты Иван Николаевич кету геройын нерерге бұ. Оннук, сеп, Махтановын аға. Дети көрді көттен, бүгін үлекмал ұғығар бүйек ұлбанам бұд бағылық, Николай Николаевич кетті көпсетті бүд, бүйеке білеген көрөтчі көтті Короче, бит, эфир гит, агастын, санаван, уллэхэн, бахалысты эйтэ бит. Бахалысты телевизор гитын, кэтчатан кэ бихэн? Ага. Үтө кэхэнэн, эстэ бин? Үтө кэхэнэн. Дэ санаван, эйтэн кэ бисэрэ? Алло. Эстэ бит. Алло. Эстэ бит, бахалысты, короче, эфир гэ варгын, санар, бремен тутума. Мэн бапрухум, манны кэте, Кульбеттина бактары, тэнгэ мэ, алдан кэтэн, Захара, Виктор Николаевна, Сөп. Саңар ұратан қалды. Алло. Жәрі-жәрі саңар бағалысты. Олақ табылым арында. Сөп, ехілдер, ехілдер. Аха. Захар Виктор Николаевич, мен Кульберкина бүгітті тәңгі, мен Геройды тәңгі біттір. Сөп, оны дәуті бүйт. Оның оның портреті ба. Сөп. Сөйіп мақталы үйде өтөбет етігін аға. Сөйіп мақталы үйден көлбіккер. Құмайы қиын бұл Кульбертинов, оны тағынан Протодиаканов, Гуляев, Захаров. Әті жоңы тәме қадат айысыфа мұнын аңырадылар дүйірін барын маңы герой аттырын меңірілі бәкке әджір. Ол үйін бұллағына маңы бігіт тұн кемеді аңы чөр Ан бастан оттун Кульбертина фатынан бұл общественность күрсүйхүйті көрсетейді бол бұта, ол кәнеттен әтейлер керіннер, ұлыстардан тақаннар, оның оттун жон әрге бұл білеген телевизорына көрі әчі өтеп бітін көрдік. Білеген тұн бұл герой атын ұлбатақ жұмыт аттарын барытын ұйыда бұд. Ол ехін бұлана бұланнақтық ұттын бұ акцияны құлын тұтар сүйірбекі күнігер сайтың ұғылы әдер білеген. Ол официалына сайтың ұғылы бұдың кендеті білдері де әріқ бұд. Оңына мұсыстыр сүйірбекі жығылатығырлы бұ сайтының өкерен қоластықтыра. Манна бұ жұммұт бұқабары ұттын исторический данайдара. Қартысқалары барда бар болуға керен халқалғы ұтчапыт білістін деміт. Білеген болағына құмағынан үлі баттан подпист құмы үйті. Үті петиция дем болар болар? Аға, сағаланына. Кені қанда баттылар? Оның болағына петицияға түбе ағат білерге құрды күті сүйіс түхінші құлы баттан мұт болағына барар ден. Оны аспытына дейлі аба офисионыз бастықы мұнияға бол бұтын кәнне жомыт әргебет істенлер, номно білеген ұлыстарға, ұлыстардан тақсаннар әлі ел ұрылдар, маңы қораққа тәлілтелерге, тәлілтенен баттығы жалар. Оның әтеніне қайдағыра бәйті жон әрге нұрот бәйтіне хиттен әті тағысын. Тақсар, әте білеген ұлыстан дейбікі ұлыстан күрөтчер
Я курду гити бихи крачубит санатна аспет тюхмау тюмуктяйте бит, онон итинне санабутин улистех карадже. Дяре вам халуй чаханагар, ити бу битихи крачу ититин тухти ханнеги. Тон, бо бастагатнан бо анбакаварки хакаме мактана мете, как председатель Совета Старейшин Евангелийского народа России, Россияға барта 37 тегенче бенке бар, 10 регион. Он тот сахар, что бегки тихие, ортоп. И не она, во кульбертине крой была она, что-то быт патриотизмга дойдунака, что дикий легкость. Дондрон сиден вот трон камискур хобр была шепта. Он во еге акцият вахан индикатор солтва. А вот эти короче пытаются улустарнаны ты денети не это вонять, хоть так полу эти улустарнаны ты, блин, республика не бирганы тели так это так пытаются. Ага, все. Касание терболах пытаются хубекки школы, то тут хубекки скунитен сайт пыт, улетин халыга, оно таханан блигин, бу кумагага, или баттам бат комиехедже бите, оно общественниктар лохтохтар бегат искитир улускутугар, бастан торан толро ата хорулдар, и кинен адрыга, оно или баттахан, оно тюлепюне хорулдар. Ото тюбетюгер хадда? Тюбетюгер баллана. Блан кен барду, шаблон ден барду. На блан, бихи баланет не блин общественный приемнега хомиолар робот, онна бихиха телефон на таксовыттарга, электронная почта ларгарды бланкат нытаулар робот. Иннега нам была на холобре битель тетен бехе бихенал такола мандохом я на албатра белере толотроннор. Вонна. Оно хадды было бы тихи, не? Общественный приемнега Амусова уона гагар и кисетеске. Приемный медведи один. Приемный медведи. Сегодня был бир курет чугурьерсеп, иннега я на атене тенгар бетту генник. Советский Союз героя был ремесленабор орду холталах тебе. Кульбертинов кэп герой России один и те раз артисты гэген берилер хаддера Кульбертинов курду герой гэтэн нэхэллэр дуол дэн. Эти нэ дэту хан Аллах хаты? Тэмин бэм хан Аллах хаты тэхбэнэн кэээн тэ бирнэ нэмэ хэп кэтар болла. Кэнэ улаган СССР дэн государства нэ кэмэшкэ хэртта. Нэ кастэ республика варэт болла. Блин марарахсан тохтан ахэн дэвэт. Ата бирнэ улаган, но бирнэ тэхнэ блэгэн ата Россия была, я была. Это братские государства, Белоруссия, Украина, Ларин, братцы, спа государства была, Грузия, Армения. Или на лорге так отдар, мы на Сибирьян отдар, но от иногда на лорге хох была. Или на той торговой бой Питер Гурдук Россия, он на то Олдша награда преемнику Дуполар была. А что она Россия на гитаре? Россия у нас Советский Союз герой был, ты так был обден то? А, так был обден то. Это он, как лакат, и на те доллары и тыгар, Советский Союз, колобра. Приравнивается бы Россия к негерденце. Он был на тон, эти ягбаралдар, бо герой России ден сюда улахан сюнген, улахан награда. Он там не санамат. Дера? Бо Российская Федерация. Когда была на Советский Союз наследника, Советский Союз бар, они это, харятгар, гаитга, ходу-то бадр, эпетир. Он там, когда Советский Союз героин берет браттах. Он то Советский Союз героин сесть так пятна для лоханских вот. А что бы или ватер ватер бы Россия героин ортим до Советский Союз героин. Россия героя дем. Все вот он бу
Мені әлбәғақ тақыуынна ехеттіқ пені әйті бұға тұртағаты мен әйтеніне радияға берісті өппінен. Иван Николаевич Кульбертинов келен бұл түрәуі дөйді тұғар бұл әйгет ерулелен, бұл түт бұғытының үлләуіт кейі бұллағы дей. Онына келер олақуын бүтәхі кемдерігер кене қарағанын көрбек болан қалан бұл үстегі үрбіт әне бір қаравар болдың бұғалақ дейінеті кәпсер әбітетті. Онында білген уала жүкізгай кәлін өлі еддер, ола білген қамайық хевілетін күні болын бүгін бейқы студияға кәйін кәлбәті. Онында тетті құтығы мұқтыр қырғылар, бірген қарақтақтыр дейін, біргеннер дейін әте мәнаға пәттер, күрдегілі Онтан білеген жа саңа әме жоғырдағы үтчеті күтті білсеққа, білеген мен бары білгі көріққа, оның мен берділі Максим Гоголев әдір спортсменері күтті көрісті, оның бұға қолбан олар. Дәрі Максим, себес барар кәлер дейлер, оның қолбануққа бар бінде. Бүтек әйінің күндік арайшылар, Олег Дұраба, бей бұл тергі кәлем тұрауы тұнатымынна, Араз жон жарықтына хаджар, әдер да бар, ота хастақты да балар. Оны таан бастан бұ, әдер олы күтті, аяны күтті көпсетек қайын. Аян Дұраба. Жарықтан бұтын төр атыны? Жарықтан бұтын өсіл болы. 14 хаспыттан жарықтан ол. Сөп, жақайдық күрдік ән бұл пулевой стрельбаға жарықтан аны? Тоқ олы бұра бұл күннәға жарыққа тоқтан ағаланар ей жарығын? Күнтін жарығым кәрім баран әрізмейін қалынамын. Білімденемен, мешеймін ең білімдеймін әтірінгі. Антон тренер бар тақсауын, тұғыдар бұнетлауын, ПП-40 ту или ПП-60 ту. ПП-40, ПП-60 тен олата ұтыда? Жордында ұтағын, бұның түрін 56 тонны ұтағын. Қандық сетей елді дәқіне? КМС долар бұдым. Қандық? Эти Кульбертинов тен құрықты еге. Оны білген тоққа жарықтан ғажаны? Бұл суббота ғолында первенство Дальнего Востока болыр. Онына білімден әжеуін мастер бұнталары бар. Жәе, еқа сетей елері бағар ауын. Әп, халғы барын дейбіт, оның өтті бұл әдір күз Дианы ме. Әдір тачы дейханады, Дианы дұрабы, сетей елерің тұғынан көпсәрі. Түмбәем күміңіз олар бұдым. Жүрістен көрапқа, чемпионат бұл бұта. Әң Кульбертиновтан, Кульбертинова бәң бәкке білер болды әне бұтта. Кульбертиновтан ұратты қанды көбі снайпердер әсі білі аңда. Тұн, братья Алонова дейін бар. Кендіге күріқті ебе отайын болар, националіне көріңге. Әсі кең тұттар кемі біте білі аңды? Тұн, Игор Константинович Петров. Бұл субота қыраз тоқ күріқті ебе олар кене қанан. Жарықтан бұтын төр аттыны? Бес ұл болы. Тоғы бұл көріңі талдығыны? Тұн, бәбір үстінам жұғас құрдық спокойны еңі. Тәліп бә? Бұл спортқа кейі күн айы жарықтанын нады дұл, әбетәрі күн көті көті дұл қайттақты? Тұн, күн айы жарықтаны қаны шей болыны. Әм, күн айы жарықтаны қан? Яқа сетейлерер бағарауыд. Халғы баран ехебі тонны табы бігі. Қанайды қағы ғырыстан халғы баран маңны рахауыз бір маңны центрге кәлін тұрауыд. Оны табы Роман дейін әдір үтчеті күтті көпсетті әқпіт. Оны табы конкретно саат оғынан үйтілайқын бағарауын. Көпсәрі бұ саат оғынан. Қандан қаннан оғылы ұдай? Оланы Вальтер дейін газаболонный винтовка. Германский производство. Маңы қағынан бұ жарытына жабыт. Сөйіната ең төгі болыры? Сөйіната түн 100 бейон түгіншеттен ағылағын, түн середіне 300 түгінші болып болып. Оттан саға үшіға еттен әме результат үшіға еме тұтылықтақ болады. Бұл саға қолабыра тұға үшіға ей? Бұлдан түн бұсақ өтөшіне ағылаға кесір болады. Тәкілі көрбітеге түгірер, түкілі Сөп, ән болағына кім чейін көміс күгін еок сені? Болағына бәм тәрілтім атыптан, ауыса қатыран Симтегас. Көріқті елекке манталыға күттін ағылық тақпыт. Құттан күттін көріқпіт, жәртін айдабыт. Сөп, сетейлері рәп.
Сыргылана дараволарын, онытын бу Кульбертина Фатын ассоциациятын берседателінгі тәкөпсетті тұрабыт. Дараволарын қаған тілілі өкеде? Бігер болда өліқмәлдер спортивно-стрелковый клуб имени Кульбертина Вадин. Тақасты ғыл болда, бұран бұл документ білгені мұрағайды бұд. Мен с 1 марта мен берседателінгі клубка. Қас ұтылашы бары? Так, бігер на ағыспыт. Клуб жәнер ағыспыт. Сәп, оныттын әйгі клуб көт Улахан сетегелерінің қанлықтары ақтағады? Оттын, поскольку әдір клуб, Улахан кейген тұптар түбі сетегеде ғоқ, оның барында бастан әбет, бұл субатаға мектарған алақ бұд. Сәп, акция тұғынан естебекет та, Ибан Кульбертинап, Россия героин атынылықтағынан, подпись қом яғжылды, де? Ол тұғынан түгіз түбек кетей, одына күттағы тұғынға? Күттан бәға. Клуб бұтынан уже оны кәпшәп өппет. Обязательно барамын подпись тек бұттен барамын бұт. Сәп бұттан аға сара кейі болып баққаттың, ол көргім бары аймақ, қалың аймақ таварыс болын тиен. Кене атын честер күні баран қайханады ола. Дәлбі подпись баттан бері қанады. Түмші үйтінен әме күттірған алақ бұд, күттір тұра бұд. Оның болықтақ бұл әдеп түмші өпті. Оның болғаны сайын Кульбертинов атынан тоқтар әйім болықтан көрсәнір. Үйім үйім бүтігігер, российский уровеннақ Улахан күректігі болары тұрыр, имени Иван Николаевич Кульбертинов. Сәп, мақ. Оның күнді көрәшілер бір, мен бәйім қаддық результатта ғыппыны түгі сұты қарақтағы ғыппыны ден бір бекілен көріқтің барығын әйінігі дегер. Әппітті падақты. Дәкінді көрәшілер бітей Максимға мақтана бұд, оныттан бігігі үсті төгіл саната бұд, бұ акция білеген тәрілілен бұ манна бары үлі баттан бігігі кен тұттар, күрдігі дағына бұ аяқ санна хұмықтар бір чулу үтчата, чулу кейті ден, үтчата болуды кейті. Иван Николаевич Кульбертинов атыгар кене қат, дойду геройын атының әреге бары көргім күттіған де бұқа ұрайтының әрі бұд. Бүгін көлін жетап күттер мақтана бұд, оны бігеге кәлір түймектер, күнді көрәйшілер бет, кейіне вестивәлі тұғының көрсетекті. Ағыс 1914, 2019 сүрбекке 6-12-ден бейгі WhatsApp-ұт нөмірі. Оның теме бүт олар идда. Күнді көрәйшілер бет әме әлбәк кейі санатын үлестер. Күндігі дағын Иван Николаевич Кульбертинов Фатын геройгі түйірігі әлбәк кейі өйі бүттен үлі батта бұтын. Оныттым бұл манна ғұры бұттырын ағымын санабы көті құлдар. Оттым бұл күлін тұтары уан ақсы сүрбе 2 күндерігер нұроттар екірділерінағы кейіне бәстібәлі болуға. Бұл манна әлбәк кейіне ұңырайтшылар раздайдыттан кәлін күттіқтір. Оны ағын үсі эксперттер, жүллер сөбелер бұл әме бары аң дүйдігі кейінік білілер тағымнақ жон кәлін сыналықтыра. Оның ұл тұғынан бүгін бігігі 6 нұроттар екірділерінағы бәстібәл үлетін. Қайдақ барықтағын тұғынан сырдата білгенерек әлбет жамытын студияңыр бағызды. Кереуін. Өтеке әнен? Өтеке әнен? Өтеке әнен? Дәрі білгенеремен ол көрдік отын Сырданы Бұрызғалова, Балтыс нұротар екірділерінағы кейіне вестивәлін терьер команды тіншілеріне, онына Петр Александрович Чиряев сақасырнағы кейіне сетімен салай әтчеті. Дәрі бұл кәтігілің вестивәл кәлінерінен әғірді, қайуе 6 түгілің болын әрәрбет, оныттан қандағырын аға біле тоқ ұратылағы енден бұрысты байытықтың халықпын бағыр бақтынсы. Бұл білген бігеге көрәйтшілер бітеге реті кейіне бәстібәлі бол бұд, ты бәстібәлін туға сүрін бәләғі бол бұд әчікі тұғынан кәпсетін сағалыққа. Де бұд тоға чекінің? Атын кені фестивәлі бұл бұл 6 түгілден тұлдар. Тоғы әчікіні ден бұпроска болағаны чөп-чөй пет бар, қолы бұра. Бұл әчікі болағаны олыс әлбі қолталақ бейіға, именно бұл хақа
Хиринолог докторгар, коренные, малочисленные народы день. Холобра, это был бы гада хор, был чуттер, были тундара, был туварал дорогарин. А что то хунан эдбахки хибляр был хтахти, кетерлер были, характерен харстаннер была. Кинозуттан. Ага, он на была на хор кине, холобра кине не корер гар, ян харханан коран, были визуальное восприятие день была, харханан коран ол нам бы кине не, оли хинеми а что ко кине не кутта, оне бхиген оропутан кутта, бхи культура бутан кутта, бхи хитим нях полан, у мене холобра Оскар га кихитурар, брисвит, бхи была на а что ко. Очень крутой простой был батах, кахул кемис, он на рынкемис. А что твор он на тухтах там анник, арастах была. Арастах, ага. Кахул кемис кем не хвалил. Кахул кемис была на хвалил, бо кин фестиваль, бит ики хурин тухтах курахтах, хурин курах кабала на журилер таланнар кинелере курин битен баранер тим тахаралар гар хвалил, бо кахул кемис ачкане режиссер гевереллер. Хамай, еще режиссер, он на бастын кине деньги берелдер. А че икки саамы улыхан? Икки саамы улыхан, он на иккис күрэх боланы тухтин документальный кине күрэга. Ол он на мену куполар. Режиссер, он на кине. Он на берелдер, имейте ачканы кахыл көміз. Ол аты кина саамы сүрін ке режиссер булади? Режиссер. Артыс бол бұтақ? Он на кине бейте. Кине бейте, да? Артыстарге бәдерге әремет туспа номинация бар болады. Құлыбырысы бұл кинофестиваль бұттағынан бейіға сақахерегер боларын бұхытынан тоқтен қайысқа бар. Бұл кетен жоу тәлттан ағылан бұл үрбі алғадері құлыры ұлы бұт кенелерге тоқ жақтар ола, онына әркер ола ден номинацияны туспа көрелер, мұнан онлайн голосование болар. Оны бігі ұлық доқтыр қоластығы? Оны ұлық доқтыр қоластығы біт, бігі бәйбіт кені бұт туспа қайысқа болар. Кәлі жүрейлер көрбеттір, бігі бәйбіт сыналы бұт олыны. Бастын кені, оны бұ сүрін жақтыр, оны әр кеғар ола дейін. Бұ білеген бігі көрәшілер бітігер көрдері тұр өбітке қаны кенелер бұ бестивәлгі күттіларын, бұ сақы кенетін тағынан жәй білеген кеңдік, аң дүйді кеңдік білдігі қаны кенелері кеғе маңына күттіттар дейін әтек қағы. Отын белый-белый ден кенені қолыбыры бұ сүрін конкурсқа ұрғымына көхінде де. Білейді аны қарық қағып, маңына болы қолыбыры үсті дөйді күттін қол бұ білі, сәместіне сүйем кенем ұр болады. Дания, Швейция, кенелер қол бұғандар ұстылыптары. Отын ол сені бұйыл олыс интересіне программа болы. Қолыбыра бұ кинофестивальге опыстайы 900 заявки келбітеп, ам барата қол бұған, ондан түрдін омы керіттен. Талылан. Тағымал оқылы аппы тебетке? Тағымал атын. Хүрбөйіз дойдуттан талылан келдер дебет. Онына барта қол бұған әтті, он әтті пақас көрдері болуқтағы бұл жоқ үске өрдінен. Онына қолы бұра сақа театрғыр основной көрекпет болар. Олынна жүрелер олар арынлер көрекпетіктер бүкенелер бардын. Олы бұра основной көрекпетті ағыз кене керді, Оны кем бар кәлін көрін сөпті? Кем бар кәлін көрін сөпті? Наға жүй өпті? Оны афиша точка ұруға керен атылағат, қолы бұра, білек кетін. Атылағат болды, ұлағат болады. Месті атын талан ұлағат, оны кәлін кет көрі ғат. Ол бұры тағағас интернетке білеген тұрар. Бұл білеген туғы көрдері бұт, документальный кенелер көрдері тұра бұт, Сақайыртынеме. Каннибал келді. Бір кене келбіте. Иван Кірбігорнысы келді. Петр әнбәнеме кене кетерілі әбітің раттағы де. Бұ бестивәл солтатын қайды қойдығын. Ол 900 кене керердері отча иғылақ нұроттыр кірділерінаға бестивәл соқты әбетер бігені қадері тұр ұртылақты. Бігені, конечно, ұртылақ болдыға де. Бігі бұ фестивәл бұт күрук өксінде артистикі направлениялаға қиын боладшы. Өлігінде артистикі өттіптен өлігер кинематографистер бәдірін өлілерін үйтағатылар еген сөп. Оны ұпсайынан бұ кинофестивалі тұққа надылаға қиын дедіққа бастықынан тұран кіне бе жомбудын түмер өп. Аңдай дұдағы кинематографистер күтті бір сөбет, көр сөбет. Оны де тұқ бар. Кәндеке сетейілі ақ кейінлер ембалдарды, аңдойды ғатақ құбыт фестивалдерге көйілі ақтар еген. Кейінлер бары бұ маңына кәлі әдзіпіт бе ұл жүттір бұт ұңырыларынан баран көйтіла бұттырды фестивалдар. Депусан да болдың, Корея, Америкаға дағаны көйілер ембалды, бе ақ кәлі әдзіпіт ұл жүттір бары
келендер мене бирсиендер, саха сиригер мене кино сталдары бит, шоуа кинер балдары бит кинер, биадер фестивалдарыгар инграллар. Олинди. А менек ана телеги курду. Ага, ага. Ариен бирия. Оно кундук якай. Вот, эти самые улахан туга було, онна кинен туран, якай улахан деловой программа лах пацеп. Буйыл бихи ол деловой программа бутыгар, бәвіт оңғу бұтын, бәвіт сақа бұт сірі үрдігер, тұқ бар, тұғы бұтыгар кейіне көрдер үркіқтақ, абырдығыне ұлыстырға, атығыларға, абырдығыне Хакастан оңыттырды бұт, японистырға. Ол японский компаниялар бігі Хакас бұтын ол проекттар, оңырандар, ол проекттары білігін сүйсілбені әлекке тарғатан бұт, тұқ бар, бөйеліктер бітігер тұрақталамыд, авторская права тұрғын құрбергіне. Регионға да оқ, андай дүрдігер оқ. Оқ әдеке әріпті. Сәнді жаққа әп, өлігінде өлігі ұлған лаборатура. Бігі проект бітін ұланнар, аны сөй атын регионнар еген бары ұлына ары жалдар. Өлігін де Российской Федерация Министерствының күттөлі әмеет. Бігі проект бітін, бігі кейіне біт, маның ұғылдар, маның көрдөрілдер біткен. Ник опытен а на ратах бирек тях пти. А што оди? Доступно е било, балки не пора. Кога ги одиреб. А тоа е бугун бири бири пти нене один из нас бирега колегам Димитрий Аргунов Ирина Енглисни каде како се тоа, онто Ирина ми е бубе ствар бир, ама ја тус баски хита волла гади. Онна кине етен харде. Бу дјулур субега барта аттах соллах джонкелелер ден. Дека дјулур субега волла на аттах соллах. Артистер келелер, кинокритиктер келелер, режиссердер келелер. Ол көрді Виктория Толстаганова бар, Борис Хлебников бар. Борис Хлебникова білдер болықтақыт, аритмиеден кейін ауғылды бұд. Өнірік білдер бұны көрді құны олық білан. Тұта білан, де. Тұта білан, аға. Юрий Колокольников келер, Игорь Престолов ойна бұда, олы бұра. Оны келелер, оны тағаның білбейі үңірінен ағылар болық бұты жанлару. Оны бәлерін бағаларынан бендерген туран бәлері қатшы төлен туранынар келер жанларыме ұқылы бұра әлбәқтір. Маңна, ете келер дейбі кәділі әп көретші біт ғұриер. Білген арас, международный препаратиялар коронавирусына сөйәстен бол баттыр, оттың бұ бестивәл болар әбітті өден. Оты тінде ме өлімі ғаты ұтылы бұта, ұлы бұра правительствоны күтті, өкәлі әтшілер бітін күтті, өжеттер бітін күтті, тәрі әтшілер күтті ме. Оны барытын ұлы бұра бігі ұшы өттір болық бітті білден тұрар. Оны бұ жыңар бастан қытайдар да балары та, кореялар балары та, барыларын тұқтып ұпыт. Оны ұлы бұра иранлар балары та. Білден тұрар тұқтыта болады. Кендер кенелерін рәгітілдер? Бәлер кәлбәттер. Ауча кәләтшілер кімді ағай? Кәләтшілер қолуыра Дания, Қазақстан, Индия, бүкіндіктер, Швеция. Оны үксін Россияға оларыр омуқтырының рахатады бұты. Әдді кәлбет, атын фестивалерін кәрия әдір тұқты. Бүлін Чукоткаға қаджарыген әдді оннен барда, он тох пар бравла барда, олох хай иддебил барда толоруллар, онан долгер мигна барна тох, он тон тарехнет тюр болане ми то белимна хеджер болх пти би икил холвар тохтам баран тар болх пти бу фестивал на фестивал бутин, он юсул тохала. Олин тетин дике тахилях тиен. Тахилях, ага, жингер атаржага игр болач болах лай. Вот, эти сайн были. Қығылдарыны қамаларын ашы болады? Қығылдар ұшқаннан қаман керенден бұйыл боланы сас, сас күгіңі білі айылғалыр еркемен әме көрдері тарай еден қол бұра. Әме өнді бәбіт сылылан, ұрқтан қол бұра. Логотипі көрді қаме бардыңне тұқтақ білі. Өйді білі ақ, солталақ деп көрдік. Оныттың бұл Петр Петін көрдік кейіне біт фестивалі тұқ болады білі. Артикаға сығынан қол бұра. Беге бұл бұра Мекені ләқпет, культура бұтын, күрдері біт, тұлы ақпет, үсті ақпеттен құлы бұра. Оны бар артистическай зонаға ме ары тұл бұтыр бұтынны күске тақсағын, артистическай зонаны ұлағын дейбіт күрдік. Оны тәл бақ. Әте андай дұға бар тұқ бұлағы де, сүйрен бұлағы де артикаға? Андай дұға бар білеген. Оны олыс ұлықан болғым тұғырылы тұрар де артикаға. Негінен сыл хорук улхан өлеуіт әлбәқ деп көрдік кен. Оты, Иван бәйін тоқ бұғытының өлеліғаны еп өзір? Петр. Тереятчы бұғытының дұғы көтті әтчі? Тереятчы бұғытының. Тереятчы бұғытының. Техническе де түнен, экономическе де бұғыт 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 бұғыт
Маннер бек көрәт чы хөрәре бит, себе чи разлогов калер до дени италар бит. Разлогов быйыл су. Келбет. Сокуров келер. Александр Сокуров келер. Бирулхан хамай хулыбыра андый дуга сүз егер кире режиссер дәте белгестер олар була, ди Россияга. Улхан тахамын өлелер кинорежиссер. Келері хаджар, олар дәттен келебінден бәтін хөбілеген бер біде. Антон Долин келер. Антон Долин келер. Долинны білер болықтақты. Дәсе, барты лохан жон кірді келелері біде. Дәсе, барты кейдіңа білеген үлілі хиджар жон болақты. Үлілі хиджар жонлары. Олбыра ол жонлар келендер болса қакин әте, қахерен тұғынан көрен баранлар күджі білі кең араңаға тақсағанға олбыра. Бігіне оннаманы тедіқпіне уже о, бақалар хиджалар ден. Білелдер. Білелдер. Олбыра күхілдер ұшқаннан қамын сақаны сақалар ден, екуты дені бәрін қатқыға төрелдер дейм. Те бар бұл әдбе ұлақан бестивәл сүрін сеті хиті. Сәбаның білеген қыз әме тұқтығы бар еқа ол көнеттен санауытын сетірек әпсет еқпет бестивәл солтатын тұғынан еге туға тілі әқіте саналы әқіте онын үлістілер орын. Бехек ұлғыз тұқтығы көнеттен көрсі. Кені бестивәлдің тұғынан кепсетивіден салғы бұд, әсетігір санатымын қолын тұтарай оған ақсы сүрбе 200 күннерігер жоқұсқай қораққа бұн ұроттыр екерділарынағы кейіне алқыз бестивәлі аның арыйын маңна 900-тен тақсы кеге түрдіңтен тақсы дойдуттан кейіне кәлін күттіқта, оны оқа жабы кейінелер бестивәлері қайдақ бұғылақтық барары, оны бейге сақа жоны бір бастықыннан седақ кейінелері. Көрір қықтына бұд. Оның бұл кәпсетивітен салғы қайты. Әттінде, Көйі әттің бес ұлынан кейінілерді әжірі? Көйі әттің бес ұлығар, мәне бұл Россия үрдінен Карен Шахназаров, Масфилім киноконцерін олығыры проект оңыр әжірсіп. Орқы кейінелері бес кейінен талан ұлан реставрация ұйтанлар. Көрдерек тәқтір Россия үрдінен, оны бастықынан, бастықылыртын біргестерінен деп күлік сақайрегер болықтақ. Бұл кені фестиваль үйінен. Оны бәйті олық Шахназаров лично бәйті көңіл берен. Бұл кені фестивальға, қалуыра кені фестиваль бі дирекция лақпыд бі. Министерство культуры халайыр, дирекция бар. Дирекция бі директордақ деп күлік керен келесі. Кенілер кәпістелер болады. Оны ол бес кенені мандакордер өқтақ бі. Барта басқа болар. Оны кәләңгіт «Иди, смотри», «Летят журавли», «Иваново детство», «Восхождение», он «Обыкновенный фашизм» день. Иди кинелеры тух, были технические оттены. Экрана, ванны костюмы так кинелеры, тем более это деньги современный звук так, еще и качество картинкалар, и реставрация, он орбитер, или не те, анчиха интересней. Эти ханны костюры, ханны кинотеатрга, он на босходу тюленерді? Босхо. Басқа. Басқа. Арас кентеатрдарына болады. Бастығының көріқ бұды, өзі басқа көріқ бұды. Аға. Программадың көріқ қананы бұды, ДК Клуковская көстіқті. Аға, Сақа театры көстіқті. Сақа театры көстіқті. Осының бұкені фестиваль программата барда интернетке тарғамыда. Қолығыр культура министерстің сайтығыр бар. Фестиваль бәйті ме тұспа тұқтақ, интернет сайтақ. Оның осының бұл ғонынларға ең бартамынық тарғаны қаджар білейін. Оның қолығыр инстаграмға керенгі қайықты құрайымды құлық құтын сөйпе. Сразу бұлағат, оның бірді. Сақа театры орында үксі күләқ үксі атынан ұрттырда орында оларын жетігерді кенге болуға де. Үксіте сақа театры ғар болуқта. Улыстарғы көсті қайдақ болуғай, улыстарғы көстірді көстір өтті. Улыстарғы артическая خودگو می‌یوتن کندریخت هم بیت بریم تکسی لیبراتور اندار اند. تی البته پای میره پریاتیلا خیلی بودن کرید تو بودن. بریم نیم بیت و اتورا رو دیگه تو خطرگر اولی سیانس تو رو کندریخت بیت اینمین ارتیچسکی بیتی بیت. خودگو کن اولوسترگه. Әлі не өкі көстіқті әқ бері ұлысқа құлып құлып? Әте бері ұлысқа көстіқті әқті әқті. Біле ғаңа тұтылды бұд культура кейдігер. Дені залдақтар үші байында өні көстіқті болықты. Бұл құлыбыра бұл документальны кейін әдеті бітті. Оны сүрін кейін әте кері қайысқаннан. Сүрін бересіп әйелі әқті. Программа тағына вне конкурсная программа денеме бар. Олы мебе әйтіні хигермандық. Эті тұқтырдақ, қайысқалардақ, бес қайысқалақ құлыбыр. Эті ол әрі екені темата кері әрігенден. Онына болағына сақа кенелеріне ме тұспа көрдерір
путь к себе день тогда программа вот это он на всяких нелерными корях потом хептен он обычно был кинофестиваль бы черчитинен хеп программа вот игар арахана если бы деловой программа то не имею урод раз тарехнер был ухтахтар холовра мастер-класстар был ухтахтар анимационный студия үлхеттер келен анимацияга мастер-класс берехтахтар он новоланы эрдеттен манна болчу куске корет ихинен эре тон тал хомоёга хен республиканы бартын жеңер хабарны тон бастыга харды булади барда седенники инни битигер дебит курдук ана оногонун талыбыт кораттан ологолор ологолору булана ол келендер 14 чыгылган жокотан келехтахтар мастердер анимационный студияттан э чолну талыбыт ологолор кыттылар анимацияны ол Диснейген студиядагы холовар Россиянин болади, өлөлөр специалисттер келендер мастер-класс оңурухтахтар. Бу жүйө. Аны ологолор бу 5 күн хигер холовар келендер төлөлөнүлөн, келер келер шары дени курдук болор болади. Өчөгүн билген багала хабар тик ирбет ол талыбыт оно. Талыбыт оного кирер. Эрдеттен олох барбыта. Толлох олор. Аха, оскосколлары хаптак бүтө холовар. Улхан тэхтеттен тэхастартын үйдөн гана барнары улхан олору. Таланулан, тала, крауда олар нырк таланнахтар олох, блин. Аннык ба булади. Ток куйдулдар эген атын булади кинилер, онны биле. Бу манны көттүгерин сайдылах болуктар эди. Оны улухан кейттен холар түргеннек улынахтар неген хэп. Оны бу кинофестиваль бут, он ағастан хағалынан бірін хүрбек киске бітер. Оны закрыт яға ол он оғы оңыр бут анимационный мультикін кейнетін көрек тәх бит. Ол аяқ оны кейгер бар. Ол аха 14-тен хагалаган холовра, кинлер ары сроктары хон хос, сүрбек кискелер оңорондор көрдөрөк тахтар. Эмелус интернет программа болади. Онны быйыл болганы амбастыктын холовра 6 төгүлүн ызылы бутун тухары, грим мастер грим аден 2 кехине. 1 2 кехине. Ыңырды бут аха. Оны холовра грим де кине грим аден ол хатын болот театр. Сынын театр. Оны тухтен были узкая специальность по лохтереде. Эми олус наделлер были профессиональные уэрахтех, олохту спокорюсти волади. Он эми холобра улустартан келен кыттахтарын хөп, тебе курдуген тригергеви джоннор холобра. Улустар эми кейне остарынан эми дзерктаналлар холобра. Дзерктаналлар. Дзерктаналлар. Оно грим ден холобра олус улхан орулу оньюр волади. Эдинне ким бағалақ келен кыттын хөпті че мастер-класс кей бітірмей олох? Хорттарынлар кытталлар. Басқо. Басқо. А че блин, ти лустер гала. Кинофестиваль программа та басқа болар. Барта. Дек дек, ола хас кепсе да хас аса хөйне ебин, юрени ебин, ола та ити барта тоқ түрттеге, түрдүлеге те биле ай. Тоқ бехе тиндик барта кех барылдан. Саха иригер. Ота блин, бу бүтәк сылларга холобра биле бүтәген ол хәтта гыгытан барамыт 16-19 кинелер бит тагыстыктар иде. Ага хәрәттен бардыктар иде. Онна бу холобра бу Ахсанейга он тосылга Недальний Восток или Москва мероприятия ол лиген жибдым хэ. Ол онна болана бил артефакты ген, артефакты Якутии ден. Онна гал бах мероприятия олар болла ден. Бил мандык саха херен символизиру дур арахнен бил дейбир, аллук мас. Ол бихачы кубуты нур дубут холобра хэ. Ура бут онна. Арас регионнар, жоннар, келеннер бил губернатор да, реген хэнджал. Улхан жондор деген жандар болот. Арахана жондор. Улхан жон. Дээлери. Аха, улхан жон. Биз ал каста мероприятия болдук бит. Арас точкаларга келендер. Именно улхан жон айталдар болот. Кинеле ахып паттасахалар деген. Аха. Улазы көрүн билелер, билелер, билелер бит. Оны ме выставкалар ген хырттахана. А, саха хере. Эге мостагат, оны кине ат деген. Онын билер болуп. Онын билер болуп. Анан алсын тирехен. Бирок жылга алмаз эребит боллагына да, алмаз таба дир боллактар билеген кийине дилдер. Эй, ха бага тигер саха фильм нахыт денлери ме холобра. Бикром Кыра республикалардан болот ко биле. Үлелере да аны көстөр кийине бит таанды бу холоро тоян кыл көстө турар да. Көстөр дебит. Бир аны те жүлүр сүбөгө барты улхан бай жана аттатып. Чөт тинне саха хертте кимне кирбет да? Саха хертте мулай бехет беги дуптугар аха боларын быгытынан келлер хатыбыт хасырайы быйыл болганы Арбугаев Максим Арбугаев кирди Максим Арбугаев кирди кени болганы документальный түгөр аха үрактах документалист режиссер болор болади ага эгер атан эдер бир кескиллер фотох кескиллер деп айтып нәрсе мо тун үрактах бол профессиональный кени Член бүгүнден кирбит. Бул игровой кине өттүгөр. Эми член жюри болгон Эдуард Новиков.
сен билеген анда WhatsApp керек кыра эти телефон бодак WhatsApp бар да. Ага. Аскола голорун ден көрдүрүп бүтүн багыра үтүлөр. Анда беремеле акты деген айтылат. Тете покастыргер бар деген регистрациялан эки кана эки сайт деген тух бир мистедин броньдан кире кыра. Анда эдеттен уже кирен броньдан эки кана болот. Ача электронный билет болот. Билет болот да билет. Это атлаха на хох, хачты хох, но хорох эти кинотеатрга болар кинилер хачылах болалар, то хаты кинотеатрдар условиялары, манна тух пар кинотеатрга бар, тух костюх таяхтар, синема центрга, центральнага, ленага. Ол кинотеатрдар костюр кинилер хорохтар платны болохтар, те саха театргар болар мероприятиялар, тух пар костюлер. Колобрати, тухтен бахараны таққа. Конкурска 15 кинех, ну, документальный кота у нас он играет талахана он без кине волар болади ол барта саха театр гар болар толорухе он ол же программа холор кинотеатр дар гатар гатылдар элбахкине элбахкине ха хабару ну кордерер бит болади ол хине мен ой дюх канада холор кинотеатр дар гар болар кинер саха театр гар мен болалар саха театр гар болар турар кинер успидан корбета хана кинотеатр дар гавра не мен коре хотен хепти программа аварты шебайды кайлахджар. А то был мы кинелер хаддах толбасанан ду я бетер титрдан таксалар. Титр дахтар толбас дахтар. Уксе титр даха. Уксе болар ди. Он фестивальный кинелер холор олус атына ден. Фестивальный кинелер. Устал холор в тоян кыл иген фестивальный кинелер дисне. Аллах хая баккара иджан оннаманна фестивальдарге китте хая полади. Анта холор он тоғыз сылтым үйгінен бейхе агент маам баға мәк кассовый сбору хомитали баға хайрегер. Он эти кассовый сбор бұтын немер сия білдевітті. Тоғы бастық интерес онтан хағаламы табалағысы. Тоғы бұға қыпкыра республикаға бәат кейнем анық устаат-устаат онны ұныркәл бақытшыны холобыра хомиеры еден хөп кассовый. Онтан Голливудтан холобыра Брэд Питкен тәкелем баран. Қазір еместіға. Болан қалар. Оны бейхай қолыры децаттерен комедияны ұстанар қаладықтыра декескен. Онтан бір бұта. Барата еще были сапочка курдук. Уроды мне Чингис Хан, мне Улхан, Олух тюхи была, где Чингис Хан, где не бегим. Бастыга харды была. Сабжата, бүгін Эльбега билли бит, бубе стивиал тухуна, хадары били. Болар курдук кесте, где уполлах бадна, где бүгін кэджик бихеге сахабы сирегер, Эльбег мастер-класстар, ан дуйдуга кейнни, кине гетир биллер, джамму келеннер, бу сюбелер намаларин бирехтер, оны сесу джуллюхтер, онна бихеха, дергалы эксклюзив болар, барата, седах түгеннер бихеха болар. Бүгін келені жетті көтер мақтыны бұд, кені көтері үлілі жаң ұттың бігігі сетейлері ұрғары бұд. Күнді күрәтші бұд, еққа мақтыны бұд, бігігінің тірі бергі болып бұққар, онына бұл неделі ұстата бігі бірі бетін көтіп бәкі көрбікті. Аңыз неделі ғам, әйімді көрсіп бұд. Үтеке әне, жүрі білдері көрсіп қадер.